It's a real honor and pleasure to talk to the Wesley Hospital staff today, and thank you to the organizers. And when I say it's a real honor and pleasure, I'm not saying this just to be polite. I sat in on the last 2 days of meetings, and I also looked carefully at your website, and I really admire everything that Wesley Hospital has done, starting from a small building in 1987 to where it is now. And I honestly am very inspired by what you're doing. Prior to the pandemic, I spent 5 years, 2 months a year, volunteering at the Nut Houp Monastery charity clinic in Bagan. And I didn't know Wesley Hospital was here. We saw a lot of patients from Chin State and in and around 𝐶𝐬. If I had known, we could have collaborated in the care of those patients. And I hope one day when conditions allow and I come back, we'll be able to collaborate in that way. The other thing, it's a more personal thing I wanted to say was I noticed on the website that the hospital is, one of the sponsors is the Methodist Church. And when our family came back from America in the mid-50s, our parents placed my sisters and me in the Methodist English High School. And I spent 10 very happy years there. So I feel an affinity with anything that's Methodist supported. And the other thing is that the student body at the time, this was before nationalization, in the Methodist English High School was divided into 4 groups, and each was named after a famous missionary. So one was named after David Livingstone, the Scottish missionary, doctor, and explorer. One was named after William Carey, the Baptist missionary in India. And one was named after Adoniram Judson, who many of you know of because he spent most of his adult life in Burma. And he founded Judson College, which was like 5 or 10 minutes walk from where I grew up or where my family lived. And my group, the one I was placed in, was named after John Wesley, who is, as I'm sure you know, the 18th century cleric who founded the Methodist movement within the Church of England. So am I right in assuming that Wesley Hospital is named in honor of John Wesley? Exactly, sir. Oh, that makes it even more cool. So I'm very privileged and honored to do that. So I was asked to talk about oxygen therapy for COVID-19 patients, especially applicable to low resource settings. And I will explain my slides in Burmese, but I wanted to show my email. 𝐷𝐸𝐴𝐻𝐸𝐴𝐻 said I could for 2 reasons. One is, please feel free to email me at any time now or in the future. If you have any questions, if there's any way I can help with discussion or a second opinion or finding information or resources for you. So I'm very happy to do it. Doctors in Yangon do it quite regularly. So I'm very happy to do that with you. The second is, just in case some of you have children, nephews and nieces or grandchildren, a colleague and I started teaching Myanmar school children by Zoom 4 days a week. And we concentrate on building skills, not just recapitulating the curriculum, and also teaching critical thinking, how to use logic and creative thinking to solve problems. So if anybody's interested, please email me and I will send you the Zoom information and the schedule. But we teach a group of 4th to 7th graders and a group of 8th to 10th graders. Okay. So 2 resources I want to recommend is, this is a particularly good one. If you Google lit COVID or go to the NIH website and look for lit COVID, it's a very comprehensive, continuously updated database of scientific information. And most of the articles can be obtained free of charge. That is, you don't have to go through a library or pay the publisher or anything like that. So it's probably the reference I use the most when I'm looking up articles about coronavirus, COVID-19. So lit COVID is one I would highly recommend.
သုံးကြလားတော့မသိဘူး but anybody with the internet website can do that. The other website that's very useful is the Johns Hopkins Center for Health Security, and COVID-19 is a large part of that. And if you sign up, they will send you a very detailed news email twice a week with, it's basically a newsletter with updates on what's happening about COVID-19 all over the world. So Johns Hopkins Center for Health Security, I would highly recommend it. You just sign up, it's free. They'll send you an email twice a week that you can read. Okay. So COVID-19 oxygen therapy jump your kind out of context oxygen jump your, I thought it wasn't very meaningful. And siatingly talk or not like that. Oh, the other thing I have to tell everybody ahead of time was I have to finish at a little before 8, because at 8, and through the Bienala, Mesa, Kalimua, she there, the where Yolia, she there, now, Omuli or Muji or young one or minority. But I throw a sign on Loa Mamolo, like 3 minutes before 8, I will have to end the talk and Nepyama Sepiom, no? So Arabio Midolo. So clinical features of COVID-19 pneumonia, although I won't recapitulate everything he said, and changes on chest x-rays, because that's one of the tools you use, and then oxygen therapy. And since the tool that's used in Yangon, even at the teaching hospitals, and probably at Wesley is more the pulse oximeter than arterial blood gases, I'll talk about pulse oximetry too. YGH masoin siama women joy Post-Acute ICU ma blood gas imyai dine. So I'll talk about pulse oximetry. And then anything else you want me to talk about, okay, clinical features. So this is a different slide about the spectrum of COVID-19 severity. And depending on how you want to term it, subclinical is no symptoms, detected only by lab tests or serology. Mild disease, cold type symptoms. Severe disease, and so moderate and severe, some people might combine it, are patients who are hospitalized, at least in America. Critical disease, that would be patients who need to be in the ICU. Then, of course, a minority, but a significant minority of patients die. So this is data published in JAMA in 2020. I think it was from the Chinese population, but other populations, so about 80% of patients have mild or no pneumonia, because we're talking about especially pneumonia here. And then severe disease, about 14 or 15%. How do we define severe disease? At least in all the initial reports, it's defined by the effects on the respiratory system. So dyspnea, hypoxia, or more than 50% lung involvement on chest X-ray within the first 24 to 48 hours. And then critical disease, about 5% respiratory failure, shock, or dysfunction of multiple organs, what we call multi-organ dysfunction. And then about 2.5% die. And then, of course, it always depends on what the denominator is. And I'll show that in a following slide. So this is just a list of symptoms that may be seen. Xiaotinglin talked about it too. Cough, fever, myalgias, headache. A lot of patients have that. Dyspnea, sore throat, diarrhea, nausea, vomiting, anosmia, ageusia, which is absence of taste, rhinorrhea, chills, rigors, fatigue, confusion, chest pain. But in terms of frequency, this is in CDC data on 370,000 confirmed patients in America, coughed in 50%, fever in 43%, myalgia 36%, headache 34%, dyspnea 29%, sore throat 20%, diarrhea 19%, nausea, vomiting 12%, and loss of smell or taste that's so characteristic. These are all fewer than 10% each.
ဆရာဟုတ်နည်းနည်းပါဟိုဆရာမတွေလည်းဟိုပါတော့တချို့တုံးနှုံးလေးတွေဆရာမြန်မာလိုရှင်းပြပေးရင်ကောင်းပါမယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာ Thank you for the reminder. Cough fever myalgia ကဘာသာပြန်မှုလို့လားcough ကချောင်းဆိုးတာပေါ့နော် fever တော့ဖျားတာ myalgia ဟိုလောက်ထီရောပြန်စရာမလိုပါဘူးတင်ဟုတ်ကဲ့ thank you ဟုတ်ကဲ့ so အဲ့ဒါပြန်စရာမလိုနော်ဟုတ်ကဲ့ all right so slide board terms ကျွန်တော်ဘာသာပြန်မှုမလုပ်ဘူး unless it's very uncommon thank you Sam so major complications respiratory failure and the generic term along chombi pyoyano acute respiratory distress syndrome heart cardiac and cardiovascular complications thromboembolic complications venous thromboembolism pure no clot GG pure the microthrombi pure neurologic complications inflammation hepatic complications and then secondary infections which occur the longer the patient has the disease, the longer the patient is on, say, dexamethasone, the longer the patient is on a ventilator, those can occur. And some studies say, please correct me if I'm incorrect, aspergillus, secondary indirect evidence that tweeted in a large proportion, but India, mucormycosis, which is a fungus that affects the upper respiratory tract. Bamapimara mucormycosis twilamti no siata. General lab test malung nai no national report let general matia yes sorry. Then a case to matri bona na kauni mela ru baru aramiro matri. Oh how de na kaun mera di no kan to wai mera ni ro. The but not the actual structures for sinuses divaima. Okay. Okay. Depends on how long they're kept in the very sick state. No? So mortality rates, which many were mentioned. So this study Lancet published so mortality rates by age go and they are lutatang lao and America Namechida Teaching Hospital no Boston Peter Ben Brigham Hospital Massachusetts General Hospital dine patient through chida hospitalized patient no chida lungeri 18 to 24 ne 25 to 34 the account zone treatment pinane sayoma matejawa and then even 35 to 44 1% then at that chilali telali least 45 to 54 10% sone 55 to 64 13%, 65 to 74 you know I'm in this group 22%, but Konasengane joy 39%, and then over 84 54%. So Dalurengti by Chasangane join a Bobito Sepura so but the Neneho number de Miara no below known as Sones around. Okay. Oh major Namyashiva Lati slide. Okay. Generous ICU mandi ventilator ne thare case ma ko the mortality rate ka myadala. Okay. Thank you for that question, yeah. So that's on this next slide. This study piara mortality rates by age in COVID patients admitted to hospital and on mechanical ventilation. So expect looked at time of ventilator Diana Lunara Amyai disease or mortality rate so again, I mean number there parenthesis very few patients relatively very few patients who were younger than 35 needed to be died, and there weren't that many patients, 18 altogether and only one. But remember, these studies, they're always lagging by the time they're published, they're probably 6 to 9 months. A patient collection was probably 6 to 9 months previous. So this is before some of the current variants. Although we don't think mortality rate changes much due to the variant so far. So the 65 jore group
if you take people over 75 on a ventilator, 64% in their study died. I think this is over 1,000 patients. And then 85% of people over 84 died. So, you know, Canada, criteria for resource utilization if it was limited by the numbers of patients. Stage 1, 2, 3, 4. Any stage 1, 2, 3, 4. Stage 1, 80% chance of non-functional recovery saying ICU. Stage 4, if you had, even if you had a 20 or 30% chance of recovery, stage 4, ICU beds stay machiu saying ICU so America limit informally to show you low no, I didn't read of anything, but resource limited settings, so you know, sinzama brew ventilator or dimle brew matimule sorani. Okay. May go and these slide ne. Okay, yeah, Sonoro the knowledge ventilator ma achieve hook do mo don't ma tin a solution mortality ga pumia lo jaya lo slide nero at all simple. Thank you. Okay. ဆရာကျွန်တော်တခုမေးလို့ရအောင်သူဆရာ ရပါတယ်ကိုကျော်စိုး so ကျွန်တော်တငယ်ချင်းတယောက်ပြောတာကျွန်တော်တို့ study တော့မကြည့်ဘူးသူတို့ပြောတာ ventilator တိတ်မတင်အောင်လို့ဒီ America မှာ encourage လုပ်တယ်သူတို့ပြောတာ ventilator တင်အောင်မှအဲ့ vent ကတုံတောင်မဆင်းရတဲ့ပြင် complication ပိုများတယ်ဆိုတော့တတ်နိုင် ventilator တင်မဲ့ timing ကိုသူတို့ကဆွဲပြီးတော့မှ floor ပေါ်မှာတတ်နိုင်တဲ့လောက် manage လုပ်တယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့ bypass machine နဲ့ manage လုပ်တယ်ဆိုအဲ့ဒါဟုတ်လားဆရာဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော် ventilator အကြောင်းပြောမလို့ဆိုတော့ကျွန်တော် ventilator အကြောင်းတော့မပြောဘူးဒါပေမဲ့ choice လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ inadequate oxygen နဲ့ ventilator နဲ့နှိုင်းယှဉ်တော့ ventilator သာတာပေါ့ဒါပေမဲ့ adequate oxygen ပေးနိုင်တယ်ဆိုရင်တော့the data are the survival seems to be better if you don't do it, and of course all the ventilator associated complications in the machine. But I might as well say this now. COVID pneumonia, which is like a form of acute respiratory distress syndrome, ARDS, carbon dioxide allowed that only. So it's more of a hypoxemic respiratory failure. So therefore, you don't need to help the patient as much in eliminating carbon dioxide. You just need to help the oxygenation. So oxygenation help will be ventilating. So, and that's how the high flow nasal cannula works. And I'll show some slides about that. Okay. Thank you, Ajay. Okay, so what comorbidities significantly increase the risk of death? And it depends on how you look at it, but there's some that clearly increase the risk of death, no? Or statistically. So metastatic solid tumors, history of MI, cerebrovascular disease, CHF, and many patients have more than one of these, more than one. Oh, sorry, Sema. Thank you. So pre-existing comorbidities, COVID ma phit khin ne shi de yoga ri ko pyo da ba no, or condition ni ko pyo da. So di auka edi aku jono di CM ma shi de ha ri shi de lu ri ga COVID phit khet thi shi do they will အများကြီးပို့ပြီးတော့ chance များတယ်အဲ့ဒါလဲသိကြတယ်ပေါ့နော်တချို့ဟာဥပမာ asthma ပေါ့အခုတည်းကပြောလိုက်မယ် asthma ဆိုရင်တချို့ studies တွေက asthma ရှိတဲ့လူကပိုသိနိုင်တယ်ပြောတယ်တချို့ study တွေကမဟုတ်ဘူးပြောတယ်ဆိုတော့ it's မရှင်းဘူးပေါ့နော် asthma တို့ပါတော့ဒါနဲ့ဒီယောဂတွေကတော့ရှင်းတယ် metastatic solid tumor ဆိုတာကပြန့်တဲ့ cancer ပြန့်ထားတဲ့ patient ပေါ့နော် solid tumor ဆိုတာကliver တို့ uterus to breast to baro solid tumor khora ba no blood thea ma hu bo now we heart attack phit thare lu history of myocardial infarction cerebrovascular disease ara onnaw thea twei jaw pait de yoga bo no no mane twei jaw paut de yoga bo congestive heart failure or heart failure ko pyo da ba hemiplegia ro ko da bain thei da any cancer so not just the goloma piane cancer de ma hu any cancer dementia, diabetes,
chronic pulmonary disease ဆိုတော့ဟိုဟာ emphysema စိတ်လိပ်တောက်ထားလို့ emphysema ရှိတာတို့ဟို lung ထဲမှာဟိုဟာအနေရများပြီးတော့ lung fibrosis ရှိတဲ့လူနာတို့ bronchiectasis တို့ TB အများကြီးဖြစ်ထားလို့ဒဏ်ရာရထားတဲ့ lung အဲ့ဒီလူတွေကတော့အများကြီးသေဖို့ပုံများတာပေါ့ဟို lung ကိုထိခိုက်တာဟိုအဆုတ်ကိုထိခိုက်တာနောက်ဟိုဟာ cholesterol များတဲ့လူတွေလည်းပါနိုင်တယ်ဒီအရာ mechanism ကိုပြောတာမဟုတ်ဟိုကြည့်လိုက်ရင်ဒီလူတွေကပိုပြီးသေဖို့များတယ်ပေါ့နော်နောက်တော့then there are other comorbidities that significantly increase the risk of severe disease, not death, but severe disease. That includes COPD, and I think it depends on the emphysema. No? Now, diabetes, heart conditions, obesity, BMI more than 30, and then even in the BMI BMI between 25 and 30 maro. There's some suggestion of increase, but that may be statistical and not real. America ma BMI 25 no pregnancy, recent pregnancy, and silly tautelu. Now we do chaka yoga shi lu le COVID yang po bi do pian than yoga phit tat de. ကျွန်တော်ပြန်ပြောရမလားအဲ့ဒီနောက်ဆုံး slide နှစ်ခု Hello ပါဟုတ်တယ်နားလေပါ Okay, thank you. Okay, lab features ကတော့ကျွန်တော်ရှေ့တော့မပြောပါဘူးဟိုခဏတိုင်းတာ CRP တို့ D-dimer တို့ ferritin တို့ပါတော့ D level ကျော်ရင်ပေါ့နော် D-dimer 1000ကျော်တယ်ဒါ nanograms per mil normal less than 500 ဆိုတော့နှစ်ဆထက်ပိုမြင့်တာပေါ့နော်ဟိုCRP ကတော့73ဆ12ဆလောက်မြင့်တယ် normal limit ထက်နောက် ferritin ကလည်းဒီမှာတိုင်းလာတော့မသိဘူးခဏတန်းနေဒါတော့နှစ်ဆခွဲလောက်မြင့်တယ်ဆိုတော့ severe ပြင်းထန်တဲ့ COVID မှာဒီ lab values တွေတွေ့တယ်သို့တော့and နောက်ပြီးတော့ white count ကြည့်ရဆိုရင် lymphocyte count ကနေတယ် lymphopenia ရှိတယ်သို့တော့ညာလေဟိုအဲ့လိုမျိုးဒီ lab test ကဒီလောက်ရှိရင်လူနာဟိုသေဖို့ပုံများတယ်ယောဂပြင်းထန်တယ်ဆိုတော့ဟိုအတိအကျပြောလို့မရဘူးဒါနဲ့ပြင်းထန်တဲ့လူတွေမှာတော့ဒါကနည်းနည်းပုံမြင့်တယ်ဒါနဲ့ prognostic value ဆိုတာအဲ့ဒီ lab result ကိုကြည့်ပြီးတော့ဟာဒီလူနာတော့မလွယ်ဘူးဆိုတော့ဆုံးဖြတ်လို့မရဘူးဒီ slide တွေကတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့မနေ့မှအဲ့ဒါမနေ့ကဟိုဆရာသားမေးတဲ့မိကွန်းကြောင့်ကျွန်တော်ထည့်လိုက်တာပါဆိုတော့ this is JAMA မှာမနေ့က publish လုပ်တာ Rome မှာalmost 1500 patients ဆေးရုံတက်ထားတဲ့လူတွေကိုနှစ်လနေတော့ symptom ဖြစ်ပြီးတော့နှစ်လနေတော့ရှိတာဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတော့ so the title persistence of symptoms in patients after acute COVID เนาะ symptom နေဟိုလူနာကဟိုညီးတဲ့ဟာတွေပေါ့နော်ဟိုဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတော့ဒီ slide ကိုကြည့်ရင်ဒီမှာဟိုကနေစတယ် symptom of fatigue နော်ဟိုမောတာနှုံးတာ dyspnea အသက်ရှူလို့မရဘူးအဆိပ်ကိုက်တာရင်ပတ်နာတာ cough အနံ့မရတာ Sicker syndrome ဆိုတော့ဟို6ပြီးတော့စတွေးတွေဘာတွေမထွက်တာပေါ့နော် rhinitis ဆိုနှာခေါင်းယိုတာတို့နှာခေါင်းဖြစ်ပိတ်တာတို့နောက်မျက်စိနေတာနောက်ပြီးတော့ dysgeusia ဆိုတာဟိုပေါ့အရသာကတွင်းမတွေ့တာတော့မဟုတ်အရသာပြောင်းသွားတာဥမာကျွန်တော်တို့တချို့အသီးတွေဟိုဖြစ်ပြီးတော့သူအရန်ကြိုက်တဲ့ chocolate စားလိုက်တယ်ဆိုရင်ကဘာပေါ် most horrible substance စားလိုက်လို့ပဲဖြစ်သွားတာလေဆိုသူမှဟိုလောက်3လလောက် chocolate အရသာမရလိုက်လို့ဟိုအနီးနေတာဟိုမသေးတာပဲကံကောင်းပေါ့လေနောက်ခေါင်းကိုက်တာအဲ့ဒါတွေအလုံးကြည့်လိုက်ရင်ဒီဘယ်ဘက်ကအမဲနဲ့ပြတဲ့ဘားတွေကယောဂဖြစ်ခြင်းတော့ဖြစ်တာဥမာ fatigue ဆိုတော့နော်မောတာပန်းတာဆိုရင်80%လောက်ကဖြစ်နေတယ်နော်ဟိုfatigue ကနှုံးတာလို့ခေါ်မှာပေါ့နော်ပမာလို့ဟုတ်လားဟိုအသက်ရှူမဝတာ dyspnea ကြတော့60%ကျော်ဖြစ်တတ်တယ်နော်ဟိုယောဂဖြစ်တဲ့အချိန်မှာချောင်းဆိုးတာလည်းအဲ့လိုပဲ65-90%လောက်ရှိတယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ဟိုကတွင်းမတွေ့တာဆိုရင်ဟိုတဝက်လောက်ကတွင်းမတွေ့ဘူးနော်ဒါဆေးရုံတက်တဲ့ COVID တူတိုင်းနော်ဟိုနည်းနည်းပါးဖျားပြီးတော့အိမ်မှာပဲနေပြီးတော့ဟိုparacetamol တောက်ပြီးပျောက်သွားတဲ့လူတွေမဟုတ်ဘူးဆေးရုံတက်ရတဲ့လူတွေဆိုတော့သူတို့ကဘာလုပ်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီဟိုသူတို့ရဲ့ research ဟို staff ကနှစ်လလောက်နေတော့အားလုံးဆက်ပြီးတော့မေးတယ်ဘယ်လိုရှိလဲဆိုတော့သူတို့မှာ question နဲ့အကြီးနဲ့ပေါ့နော်ဆိုဆက်မေးတော့ဘာတွေ့လဲဆိုတော့နှုံးတာမောတာတော့ဟိုနည်းသွားတယ်အသက်ရှူလို့မဝတာလည်းနည်းသွားတယ်ချောင်းဆိုးတာတော့တော်တော်ကျသွားတယ်ဆိုတော့နှစ်လအတွင်းမှာတော့တော်တော်ကျသွားတယ်နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါပြန်ပြရင်ဟိုဆရာတို့ဟို it was about 68-69% and it came down to like
I think 17 or 18% or at 2 months cough kali. This slide go make sure la. Wesley Hospital staff the amana no pian pyo se chin let thang laiကျွန်တော်ပြန်ပြောအစင်တယ်မယ်ဟိုကနမနဲ့ chat box မှာလက်ထောင်တာလေးကိုပြလိုက်အော်တယောက်ချင်းပြလို့မရဘူးထင်တယ်မော် TV နဲ့ကြည့်နေလို့လက်ထောင်မှာပြန်ပြောလို့ရင်လက်ထောင်နော် so Wesley Hospital staff ကသူတို့က unmute လုပ်ပြီးဘယ်လိုမေးမလဲ computer တယောက်မှရှိလို့ဖြစ်မှာပေါ့နော် သူတို့မှာဟိုစာ mic 6လုံးလောက်ရှိတယ်အဲ့ဒီ audience okay but do they have to unmute ဆရာနမ mute sign ပြထားလို့လေသူတို့ somebody အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ IT staff က control လုပ်ထားပါတယ်ဆရာဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့ပြပါမယ်ဟုတ်ကဲ့ okay so staff မေးပါနော်ဆရာတို့ဆရာမတို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာလာပြီးဆွေးနွေးတာဆိုတော့အမနာပါနဲ့ဆက်ကျွန်တော်တခုမေးပါရစေဆရာဟုတ်ကဲ့မေးပါအဲ့ဒီကျွန်တော်ဒီကအဓိကတော့ fatigue ပေါ့နော် fatigue ကအတော်လေးကိုတော်တော်များများကလာနဲ့ချီပြီးတော့မှ fatigue ရတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာလည်းသူတို့အလုပ်မဆင်းနိုင်ကြဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒီအပြင်သူ dyspnea ရှိလာတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီ dyspnea ကို force လုပ်ပြီးတော့မှဥမာ exercise ဘယ်လိုဟာမျိုးလုပ်ရမလဲတကယ်လို့ဒီအကို force သူတို့အတင်းပေါ့အားခဲပြီးတော့ exercise လုပ်လို့ရှိရင်တော့သူတို့ရဲ့အခြေအနေမှာပိုဆိုးလာနိုင်တယ်လားသို့မဟုတ်ဘယ်လိုအခြေအနေများရှိပါလဲပေါ့နော်ဆရာသူတို့ recovery မြန်မြန်ရအောင်ဘာလုပ်ရမလဲအဲ့ဒါလေးအကြံပေးလို့ရမှာပဲဟုတ်ကဲ့ဟို rehab protocol တွေတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ prepare မလုပ်ထားဘူးဒါနဲ့နေ့ပြန်ကျွန်တော်ကြည့်ပြီးပြောပါမယ်ဒါနဲ့ဒီ persistence ဒီအဲ့ဒီ more to three more not dyspneaကတော့ I can address soon and I'm going to show some slides too because ဆရာတို့မနေ့ကပြီးခဲ့တဲ့နေ့ကမေးတဲ့မေးခွန်းကိုကျွန်တော် sense လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်လည်း literature ပြန်ရှာပြီးတော့ slide တွေလုပ်လိုက်တယ်ဒီနေ့လေဆိုတော့ကျွန်တော်ပြပါမယ်လေအဲ့ဒီဟို persistence ဟာဖြစ်တာတွေပါလေ Thank you sir ဟုတ်ကဲ့ so now study တခုကတော့ 1 year နေတော့ကြည့်တာခုနက study က2လနေတော့ကြည့်တာဒီက Madrid မှာဟိုပေါ့ပြည်သူ့ဆေးရုံ3ခုဟိုမှာသူတို့ဟိုလူ2000နီးပါးကိုသူတို့ကြည့်တာဟို11 months post discharge เนาะဆေးရုံဆင်းပြီးတော့ဟိုယောဂစဖြစ်တာမဟုတ်ဆေးရုံဆင်းပြီးတော့17လလောက်နေတော့သူတို့ကြည့်တာအဲ့ဒီမှာသူတို့ကဂျန်နဲ့ဟာလည်းအားလုံးကြည့်ထားတယ်ဒါဒီနှစ်မှာ lung ဆိုတဲ့ journal မှာ publish လုပ်ထားတာပါ so admission မှာတော့ fever ဒါတော့ဟို not surprising ပါဒါနဲ့သူတို့ရဲ့ hospitalized patients တွေမှာ32% လောက်က dyspnea ရှိတယ် cough က 28% လောက်ရှိတယ်เนาะဟုတ်ကဲ့နောက်ဂျန်နဲ့ဟာတွေကတော့သိတဲ့အတိုင်းပဲ less than 10% so cough ကကျွန်တော်ပြထား 28% เนาะဆိုတော့နောက်7လ post discharge ဆိုတော့ယောဂဖြစ်ပြီးတော့12လလောက်ရှိပြီပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့မှာကြာတော့ persistent เนาะဒါဒီတစ်နှစ်မှာဖြစ်တာကြာတော့ fatigue ကဆရာ 60%မှာကျန်သေးတယ်ဒါကတော့ subjective ပေါ့နော် fatigue ကတော့ဟို exercise တွေပဲလုပ်ခိုင်းပြီးတော့ oxygen requirements ပဲ measure လုပ်တာမဟုတ်ဘူး metabolic rate တွေပဲ measure လုပ်တာ dyspnea 23% เนาะဒါနဲ့ cough ကတော်တော်ကျသွားတယ်ဟိုဆိုတော့ cough က 2.5% ပဲကျတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာတော့ slide တွေတော့မပြဘူး but there was one study where သူတို့ဒီ cough referral center 6ခုလဲ9ခုလားမသိပါဘူးအင်္ဂလန်မှာ4ခုနဲ့အမေရိကန်မှာ3ခုကိုသူတို့ questionnaire တွေနဲ့သူတို့မေးတယ်ပေါ့လေမေးတော့ဒီ post covid cough က it wasn't at all common သူတို့ရှိဟို chronic post covid cough အကြောင်းဟိုသူတို့ရဲ့ primary care doctor က refer လုပ်တဲ့ patient ကမရှိဘူးလေ and သူတို့အမြင်ကဒီ post covid cough ကဥမာ bad influenza ဖြစ်ပြီးတွေ့တဲ့ cough နဲ့ frequency ကတိတ်မထူပါဘူးလေဆိုတော့ဟိုအခုလောလောဆယ် literature ကနေကျွန်တော်ရတဲ့ impression ကတော့ covid ဖြစ်ပြီးကြံခဲ့တဲ့ cough က dip ရင် severe respiratory viral illness ဥမာRSV respiratory syncytial virus or adeno တို့ဘာလို့ဖြစ်တာ or even bad flu ဖြစ်တဲ့ cough ပြီးကြံခဲ့တာ ਨੇ သိမထူပါဘူး၄ပတ်6ပတ်8ပတ်ဆိုရင်ပျောက်တယ်နိအများဖြစ်အဲ့တော့ဆရာဟိုရှိပါလားမိကွန်းရှိပါလား or comment ရှိပါလားမရှိဘူးခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ UK မှာလည်းသူတို့6လလောက်ကိုအလုပ်မဆင်းနိုင်တဲ့လူတွေရှိတော့ကျွန်တော်တို့ဝန်ထမ်းတယောက်မှာလည်း very severe ဒီ respiratory distress syndrome နဲ့ရှိပြီးတော့2လကျော်မှဆေးဝန်းနဲ့ဆင်းခွင့်ရတယ်ဆိုတော့သူ့အနေနဲ့ဆေးဝန်းနဲ့လာခြင်းနဲ့နောက် fatigue လည်းဖြစ်တယ်မောလည်းမောသေးတယ်ဆိုတော့သူ့အတွက် personally ပေါ့နော်ဖြစ်သွားတယ် sorry ပါ okay thank you ဟို
the ARDS ရှိတဲ့ patient တွေ lung ဟို lung က ဒဏ်ရာအများများတဲ့လူနာတွေက lung ထဲမှာဟိုဟာဒဏ်ရာတွေ scarring တွေ bronchiectasis တွေ airway hyperreactivity တွေကကျန်ခဲ့တာ哦ဆိုတော့ now သူတို့ရဲ့ diffusing capacity တွေပဲတိုင်းလိုက်ရင် 50% လောက်ပဲရှိတယ်လေဆိုတော့ဟိုဟာမောပြီးကျန်ခဲ့တာတော့ဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဟို as far as we know is it any worse than other viral illnesses or machine and I'll mention some data SARS နဲ့ဒီ SARS-2 ခေါ်တယ်လေအခု COVID-19 က SARS-2 ပေါ့ SARS ကတော့ပိုလဲသေးတယ်ဆရာထင်းနေမနေ့က slide ပြတယ်ဟို mortality နဲ့ infectivity rate နဲ့ဆိုဟိုဟာSARS ကပိုလဲသေးတယ်ဒါနဲ့ဟိုဟာသူလဲ effect အများကြီးကျန်ခဲ့တာပေါ့ရှင်းတဲ့လူတွေမှာလေ so cough က 2.5% ပဲကျန်တယ် and the other thing no predictive factor risk ဒီလိုမျိုးရှိတဲ့လူကပို့ပြီးတော့ချောင်းဆိုးကြံခဲ့မယ်ဆိုတော့သူတို့အဲ့ဒါလည်းမတွေ့ဘူးလေနော် no clear risk factor အဲ့သူတို့ကြည့်တဲ့လူ2000ထဲမှာပေါ့နော်ဥမာ you would think okay asthma ရှိတဲ့လူကတော့ပို့ကြံခဲ့မယ်ဒါပေမဲ့ long term တော့အဲ့ဒီ asthma လူလဲအရင်တော့ချောင်းဆိုးတာလောက်ထိပြန်ရောက်သွားတယ်ပေါ့နော်ဟို99% ရာခိုင်နှုန်းကအရင်တော့ချောင်းဆိုးတော့ပဲဖြစ်သွားတယ်ဟို2ရာခိုင်နှုန်းကပဲပို့ပြီးတော့တစ်နှစ်မှာအရင်တော့တက်ပို့ချောင်းဆိုးရလို့ထင်တယ်ဒါလည်းလူဆိုတာလည်းမှတ်မိမှာပါတစ်နှစ်နေပြီးဖျားနေတယ်အရင်တော့နဲ့ဆိုင်ဘလောက်ချောင်းဆိုးလဲဆိုနည်းနည်းပို့ဆိုးတယ်သိမဆိုး you know there's a lot of subjectivity there okay so ဒါတော့ up to date နဲ့ကျွန်တော်ယူလိုက်တာပေါ့သူကတော့ summarize လုပ်ထားတယ်ဒါနဲ့ကျွန်တော်ခုနပြတဲ့ papers တွေကပဲယူထားတာပါပဲဒါနဲ့ဆရာမတို့ကြည့်လို့ရအောင်လေ type proportion and duration of persistent COVID symptoms ဆိုတော့ fatigue နော် fatigue ကဟိုလူနာ15 to 87% နဲ့ဒါဘယ်လိုမေးလဲဘယ်လိုပြောလဲပေါ့တည်တာပေါ့နော် question ကဟိုဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်လောက်ကြာလဲဆိုတော့ဟိုပေါ့နော်ဒါပြမျှခြင်းအနေနဲ့3လလောက် or longer လို့ဘာဖြစ်လို့ပြောလာလဲဆိုတော့ပိုအသက်ကြီးတဲ့လူတို့ယောဂပိုဆိုးတဲ့လူတို့နောက်ပြီးတော့ဒီပြင်ယောဂရှိတဲ့လူတို့ကပိုကြမယ်လေဒါသူတို့ or longer တွေထည့်ထားတာအဲ့ဒီမှာနော်မောတာအများကြီးကတော့2လ3လအတွင်းမှာသက်သွားတယ်လေဟို and again a wide range 10 to 71% ကျွန်တော်သားဆိုရင်နော်40 years old very fit athletic တို့တအိမ်လုံးဖြစ်တယ်အရန် 𝐸 ဆိုင်တယ်ပြောတာပဲဒါနဲ့ပေါ့သွားလို့ဖြစ်မှာပေါ့ကလေး2ယောက်လည်းဖြစ်တယ်သူတို့လည်းဖြစ်တယ်ကျွန်တော်သားဆိုရင်အဲ့ဒါသူပြောရင်2လလောက်က carrying workout လုပ်နိုင်တာတွေပါသူ peloton bike တွေပါလုပ်ရင်အရန်မောတာလေနောက်ခေါင်းနဲ့ခါအရန်ကြိုက်တာဟိုဟာတနေ့3-4ခါလောက်က for about 6 weeks ကြိုက်တယ်လေ so ဒါတော့သူတို့က mild အိမ်မှာပဲနေပြီးတော့ဆေးရုံလည်းမတက်အောင် oxygen လည်းဘရောမ94 အောက်တော့မကြောက်ဟိုဟာဒါတော့ဖြစ်တယ်လေcough ကတော့အဲ့တိုင်းပဲ 2 to 3 months or longer ကြံခဲ့တာပေါ့ less common symptoms ကျန်တဲ့အဲ့ဒီဟိုအနံ့မရတာတော့ poor appetite တို့အစိတ်ကြိုက်တာတို့ခေါင်းကြိုက်တာတို့ဘာလို့ကတော့ဟို unknown ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဟိုဟာ data ကောင်းမရှိလို့ပေါ့နော် weeks to months တော့ကြာလိမ့်မယ်ထင်တယ်လေ now psychological ကြတော့ post traumatic stress disorder PTSD နော်အဲ့ဒါကြတော့လေ6 weeks to 3 months or longer လေနော် about less than a quarter of people have it impaired memory and concentration brain fog လို့အများပြောနေကြတာလေဟိုသတင်းစာတွေမှာဟို long covid and brain fog ရှိလာဆိုရင် 18 to 21% of all patients had it poor concentration အဲ့ဒါလေ weeks to months မသိသေးလို့ပေါ့နော်ကောင်းကောင်း anxiety and depression လည်းဟိုအထူးဖြင့်အရင်တော့ရှိရလူကတော့ပိုဆိုးမှာပေါ့ဒါနဲ့ quality of life ဟိုနေ့စဉ်နေ့တိုင်းနေထိုင်မှုကအဆင်ပြေလားပေါ့နော်လုံနိုင်ကိုင်နိုင်လားဟင်းချိုင်နိုင်လားအပြင်သွားနိုင်လားရီမောတကယ်ချင်းနဲ့တွေ့နိုင်လားတွေပါအဲ့ဒါ more than half ကတော့ထိခိုက်တယ်ဒါလည်း unknown and likely weeks to months data မရှိတာပြောတာပါ so cough ကကျွန်တော်အဲ့ဒီမှာပြထားတယ်ဒါ cough ကိုကျွန်တော် concentrate လုပ်နေလို့ဒါရောမပြတော့ဘူးဒါပြပြီးသားပြန်ပြ so the article အခုသိမကြသေးထွက်လာတာဒီ International Journal of Environmental and Research Public Health အဲ့ဒါကဒါဟိုI think this was from Spain. So သူတို့က propose လုပ်တာ terms တရားလေအလုံးရှုံနေတယ်လေဆိုတော့ဟိုဘယ်လိုပြောရမလဲဆိုတော့ influencing factors ဆိုတော့ဒီ COVID မှာဘယ်လောက်ကြာခံလဲမခံလဲသိတာကိုကျော်ဆိုရင် I know I'm going far afield from oxygen therapy but clinical features ပြောတော့ဟိုဆရာတင်ပြောတော့နည်းနည်း amplify လုပ်လိုက်တာပါဟုတ်ကဲ့ရပါတယ်ဆရာကောင်းပါတယ်ဆရာမနေ့ကလည်းဆက်မိတာပေါ့ဟုတ်ကဲ့
ကျွန်တော်အဲ့လိုပဲစဉ်းစားတယ်မနေ့ကကြည့်လိုက်တော့ okay ဆရာထိန်သိမ်းပြောထားတဲ့good points ကိုကျွန်တော်တချို့ဟာနည်းနည်းလေး extend လုပ်မယ်မေးခွန်းမေးတဲ့ဟာတွေဆိုတော့ age gender ဘာယောဂရှိခဲ့ဘူးလဲနောက်ပြီးတော့genes ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုကြည့်နိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုး covid symptom လဲဥပမာချောင်းဆိုးတာနဲ့မောတာနဲ့ခေါင်းကိုက်တာဘယ်ဟာတွေကပိုကောင်းပြောင်းလဲပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့psychological effects တွေရှိတယ် PTSD ရှိလားနောက်ပြီးတော့radio ကြည့်လိုက် TV ကြည့်လိုက် TV မှာလူတိုင်းကတခါလဲရင်ပတ်အရနာတယ် covid ပြီးရင်ဆိုသူတို့လည်းနာချင်တာပေါ့နော်နောက် patient တရားသူတို့အားပေးမဲ့လူရှိလားအဲ့ဒါတွေပါကြည့်ရတော့ဆိုအဲ့ဒါတွေအားလုံးကလည်း affect ဖြစ်နေတယ်လေဆိုအဲ့ဒါတွေကိုအတိအကျတော့ဘယ်ကဘာမှမသိဘူးဒါပေမဲ့ face တို့က၄ခုခွဲလိုက်တယ်နော်ဒါကစပြီးတော့မောတာကောင်းကြိုက်တာအနံ့မရတာအချိန်ကနေ9ပတ်လောက်ထိကဒါ transition phase ပေါ့နော်symptoms တွေရှိတယ်အဲ့ဒါSARS-CoV-2 ဆိုတာ covid ကိုခေါ်တာပါနောက်တော့ phase 1ကိုသူတို့က9ပတ်ကနေ3လကြားတဲ့ phase 1က acute post covid symptoms ဆိုအဲ့ဒီယောဂဖြစ်ပြီးပျောက်ကစားပထမ2လပေါ့နောက်2လပေါ့နော်9ပတ်လောက်ကတော့အမျိုးဆုံးကြံခဲ့တယ်ဒီနောက်ပိုင်းမှာတော့ပျောက်တင်တယ်အများသဖြင့်ကတော့အဲ့ဒါနဲ့ပိုကြာသွားရင်အဲ့ဒီကနေ6လကြားတဲ့ကတော့ long post covid symptoms လို့ခေါ်တယ်နောက်ဒီနောက်ပိုင်းကျတော့ persist လို့ပြီးတော့ဆိုရပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်နာမည်တော့မခေါ်တော့ဘူးlong covid လို့ခေါ်လိုက်ရင်လူတွေကဘာပြောမှမသိဘူး6လနေလို့ပြောရလား3လနေလို့ပြောရလားအခုဆိုရင်တစ်နှစ်ကျော်သွားပြီเนาะတစ်နှစ်ခွဲရှိတော့မယ်တစ်နှစ်ခွဲကိုပြောရလားဆိုတော့ပေါ့နော်ဒါအားလုံးကြည့်တာပါ non hospitalized ဆိုတော့သူတို့ပြောဒီ model လို့သုံးပြီးတော့သူတေသနာလို့ပါဒီ model လို့သုံးပြီးတော့ guideline တွေရေးပါပေါ့လေအဲ့လိုသူတို့ကရေးထားတာဆိုတော့နောက်အခုအရင်က long covid ခေါ်တယ်အခုကတော့ long covid လို့မခေါ်ကြပါနဲ့လေ Dr. Fauci ကတော့TV national TV မှာပြောရလေ so PASC လို့ခေါ်ပါလေ Post-Acute Sequelae of SARS-CoV-2 so Post-Acute S Sequelae and C COVID ပေါ့နော် PASC လို့ခေါ်တယ် so this is the more correct term and PC term but တချို့လူတွေလည်းပြောတယ်ဟဲ့ငါတို့က long covid ခေါ်နေတာဆရာဝန်တွေက PASC ခေါ်ပြီးတော့ဒီ long covid ကိုလုပ်တယ်ပေါ့လေဘယ်လိုခေါ်မလဲminimize လုပ်တယ် trivialize လုပ်တယ်ပေါ့ဆိုမကြိုက်ဘူးဆိုပြီးသူတို့ကတော့ပြောနေကြတယ်ဆိုတော့ညင်းနေကြတော့မယ်ဒါနဲ့ဆရာဝန်တွေနဲ့သူတေသနာလုပ်တဲ့လူတွေကတော့ PASC လို့ခေါ်တယ် long covid လို့မခေါ် questions on this slide ဆရာထင်တဲ့သဘောတူပါလားဆရာကျွန်တော်ထက်အများကြီး covid လူနာတွေကြည့်ဘူးလားကောင်းပါဆရာတူပါတယ်ဆင်ပြေပါတယ် okay thank you okay I don't know what happened okay changes on chest x-rays so any medical literature ကြည့်လိုက်ရင်အများသဖြင့် CT scan ကိုကြည့်ပြီးတော့ရေးတာလေပေါ့ detail လေးပုံမြင်ရတယ်သို့တော်ညာလဲ American Society of Radiology ကလည်း they do not recommend CT scans on every hospitalized patient x-ray ပေါ်ကြည့်ပြီးမှ CT လုပ်ဖို့လို့ရင်လုပ်ဖို့เนาะဆိုတော့နည်းနည်းယောဂပိုဆိုးတဲ့လူတွေမှာပဲ CT scan ရှိတာဆိုတော့mild case moderate case up to severe case x-ray နဲ့ကြည့်တာနောက် ICU ထဲမှာလည်းဘယ်လိုမှနေတိုင်း CT လုပ်တာမဟုတ်လေနေတိုင်း x-ray နဲ့လုပ်တာဆိုတော့နောက် Wesley မှာပဲ YGH ဘာမှာလည်း x-ray နဲ့ပဲ mainly လုပ်တာဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် x-ray ကိုပဲနည်းနည်းပြမယ် okay ဆိုတော့summary နဲ့စလိုက်မယ်နော် normal chest x-ray ရှိတိုင်း covid pneumonia ရှိတယ်မရှိဘူးဆိုတော့မဟုတ်ဘူးလေဆိုတော့ဆိုလိုတာ x-ray မှာမမြင်ရပေနဲ့ယောဂရှိနေနိုင်တယ် CT မှာမြင်ရမယ်နှုတ်မယ် CT မှာတော့မပေါ်သေးဘဲနဲ့ oxygen ဘယ်လောက်လိုလဲထိခိုက်နိုင်တယ်လေအထဲမှာသွေးနဲ့လေနဲ့စီလျော်အောင်တခုနဲ့တခုတွေ့လာတွေပါပေါ့ကြည့်တာပေါ့ကျွန်တော်တို့ခေါ်တော့ ventilation perfusion matching တွေပါလေထိခိုက်နိုင်တယ်ပေါ့ဆိုတော့ x-ray ကောင်းတိုင်း pneumonia ရှိတာမဟုတ်တယ် at least severe pneumonia တော့မရှိဘူးပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက covid pneumonia ဆိုပြီး x-ray မှာ diagnose လုပ်ဖို့ကသေချာပေါက်ပြောရတဲ့နည်းနည်းခက်တယ်clinical setting ပေါ့နော် clinical features တွေက covid နဲ့တူနေတယ်ဒါနဲ့ combination of multifocal ဆိုတာတနေရာထဲမှာမဟုတ်ဘဲနဲ့နေရာအမျိုးမျိုးမှာရှိတယ်နောက်ကျွန်တော်ပြပါမယ် ground glass opacity ဆိုတာပေါ့နော်မှုန်ထားတဲ့မှန်လို့ဖြစ်နေတာပေါ့glass လို့ဖြစ်နေတာပေါ့နောက် consolidation အဲ့ဒါတွေကအတွေ့ဆုံးပဲဆိုတော့ one point အခုလေးကပြောချင်တာ x-ray မှာတစ်ဖက်ထဲမှာပဲတွေ့ပြီးတော့ upper lung zone မှာတွေ့တယ်ဆိုရင်တော့
COVID pneumonia trauma, you should be very reluctant. No, then it would be uncommon. So COVID pneumonia, usually it'll be bilateral and it'll be in the middle and lower lung zone. So X-ray ma chi like the soပြောချင်တာ COVID ဖြစ်လို့ X-ray မှာတစ်ခုတွေ့ရင်ဒါ COVID pneumonia လို့ 100% သိကြabout assume မလုပ်ပါနဲ့လေပေါ့ different pneumonia ဖြစ်နေဘယ်လိုလုပ်မလဲမဟုတ်လား bacterial pneumonia ဖြစ်နေ fungal pneumonia ဖြစ်နေဘယ်လိုလုပ်မလဲနော်ဆိုတော့ but pneumonia ကိုမတွေ့ဘဲနဲ့လူကမောနေဆိုတော့ different အကြောင်းရှိနေတာကြည့်ရမယ်နော် respiratory muscle weakness ကြောင့်လား pulmonary embolism လားဆိုအဲ့ဒါတွေစဉ်းစားရမှာပေါ့ကျွန်တော်ပြောတာနည်းနည်း unclear ဖြစ်နေလားမသိဘူးအဲ့ဒါပြန်ပြောလို့လားမသိဘူးရှင်းပါတယ် ရှင်းပြပါတယ်ဆရာ Okay, thank you. So the zooming no be piaba the appeal ground glass opacity sura piara. Ground glass sura balesra mandaku you be church de barima stained glass window ma ayamashi window or ayamashi bene smoky pibi or how shall I say translucent but transparent ho mieno miare tu jarama down there bama detail ma miao. Ara hari jara blue pilesra or the lango ponta bido. And now my nene papa markings to me so this is a sort of typical case, bilateral, no, and middle and lower lung zones no, and peripherals are balestra. Please forgive me those who know this already. Da heart, da assault, no, oops, okay. So any periphery sura the heart needed. The spine and near area or central corridor, no? Periphery sura the outer thirds corridor. So outer 2/3 machine, I mean, the COVID kaharia, dinia corridor, ground glass opacity, diniario corridor, no? Or momoni pibio gangona mamia, then a long way to lopunia mo, the heart lopunia, the uri lopunia, the diaphragm, the liver, a lopunia mo, so at our ground glass opacity corridor. So I just expanded that and put it. The BMG article there in Utah. So dachara consolidation sura longwa pudara no or general pathology matheno hepatization no red hepatization or gray hepatization or mamimabo. So data consolidation again bilateral predominantly in the middle and lower lung zones and peripheral no. So that's what we see. And again, zoom in will be better. So a year X-ray the X-ray bakwales consolidation ma longwa upubi bama wamiano. Now wherever it touches a diaphragmatic or a cardiac surface, you will no longer see the shadow of the diaphragm or the heart. And as you know, that's called the silhouette sign. So then a peripheral pin or diaphragm silhouette sign for people heart silhouette sign on the lamashi. If you invite me back again in the future, I'd be happy to give MSc medicine students like 4 or 5 lectures on chest X-ray interpretation. So Dachara Luna Tiautema Yoga Blob Bububutola Lesra Piarava. So that Tiluna Seomadekin Senalanoa, the normal chest X-ray. Go same patient mave, day 0 of admission, so admit low nebo, no? Ground glass opacity peripheral lung ma so no peripheral lung ma middle and lower lung zones the high mag piara or zoom in lotara and dajara consolidation plus any ground glass opacity gg olo correct to go that data and ICU ma yaw ne say yashi any ma progress phit da ara zoom in lotara consolidation piara ba ma mamiaro this study of radiology ma manika published lotara to Hong Kong I think Luna Niala Toyala Matthew. General dislike of Piara, popular so the X-ray changes their post solar yoga subject chiani duration at below solar lesro. The 0 to 3 X-ray changes a lot of scatter, of course, because the X-rays are scoring system net lower. Then a dibaria mean of Piara. No? So any majaro, you see that 10 to 12 days after symptom outset the X-rays seem to be the worst one. No? Now the Pokona to chole theatre leshima boli. They are sore luil and then improve pilar. Liba after symptom setma. The scoring severity score gets back down pretty well. So most people do improve radiologically. So the
ကျွန်တော်ပြောထားတာရောမပြောထားတဲ့ point တွေအလုံး summarize လုပ်ရင်ဒါအဲ့ဒီ BMJ article ပါဆိုတော့ most patients with COVID have a mild illness so နည်းနည်းပဲနေမကောင်းတာဖြစ်တယ် pneumonia မရှိပေါ်လာဘူး x-ray မှာနော် and up to 63% of people with COVID pneumonia in the early stages may have normality. So how do they know they had COVID pneumonia? Probably because later on it got bad. That's what I'm assuming. I didn't read all these papers. But there's uncertainty around this estimate. Maybe normal in 0 to 63%. So you know, 0 to 63% estimates. So, but it can be normal. I think the better way to look at it is normal COVID pneumonia follow up clinical symptoms no changes the ground glass opacity CT ground glass opacity about 2/3 of patients have it coarse horizontal linear opacity slide and consolidation no there will be peripheral lower zone but the whole lung can be involved whole lungs are then uncommon no not impossible but uncommon no ground glass appearance go earlier and then area consolidation which makes sense too slight involvement inflammatory fluid now to total hepatization bilateral occurs in about 72% but unilateral in 25% of but you still want to see it in the lower zones. And then COVID pneumonia lung for example, if there was a lung cyst or a previous cavity or something like that, it would be obscured, which is true. There are nodules, pneumothorax, COVID or pleural effusion. You have to worry, is there comorbidities? Patient heart failure, procedure to subclavian liner or pleurodema fluid leak. Okay, you know, I thought I would get through more, but it's 8:25. You know, okay. So oxygen therapy, pure topic titled preamble, but I think you need to know that to put this in the proper context. But you know, rehab Disney residual dyspnea differential diagnosis short dyspnea respiratory therapy level. Respiratory therapist slide cover Okay, I'll try my best. Okay. Other things? Therefore, pulse oximetry, I'll show quite a few slides. Pulse oximetry, experience out of AS day, MSc students, so there's some points they don't quite appreciate. Pass oximetry falsely low situation Any other suggestions for tomorrow? Do you think there's something we should cover? I know is there anything else? Chest therapy respiratory therapy chest percussion chest PT. Okay. That wasn't on my thing, but I'll do it. Secretions are but I will talk about it, or at least say a few things. I'll look for data on it. But I will look for stuff. Okay. Any other things? Steph got me wrong. Or Nepian Babiosigene.
Kamari, thank you so much, everybody. And it was a great pleasure and an honor. And thank you, 𝐤𝐴𝐺𝐺𝐺 and 𝐬𝐴𝐺𝐾𝐬𝐬 and ICAP and WHO for organizing this and inviting me. I really enjoy it. And I am going to continue to enjoy it. Kamari, please Thank you ပါ excuse ဆရာမလက်ကြတွေ့ပါ Clearly sounding look. I'll be the web. မလက်ကြတွေ့ရောပါဆရာ ကဲကျေးဇူး Thank တင် you ပါတ ပါ ယ် Thank you, Basia. Thank you. Okay. Bye bye. Bye bye. Thank you.